Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi ya, Sweet Only People di channel saya, Sweet Only Official. Stay healthy, stay happy. Jadi kali ini aku mau bikin resep untuk menghilangkan batuk dan sesak nafas. Nah, untuk bahan-bahannya ini tuh gampang banget ya. Kalian tinggal siapin jahe dan juga gula merah. Tapi sebelum aku lanjutin videonya, jangan lupa untuk bantu tekan tombol subscribe dan aktifin tombol loncengnya ya, Sweet Only People. Nah, bagaimana cara pembuatannya ini? Kalian harus tonton terus videonya sampai akhir. Jadi ini kalian siapkan jahe ya, ini segini besarnya. Ini kurang lebih beratnya sekitar 10 gram. Dan juga siapkan ini gula merah. Ini gula merahnya aku nggak pakai semua, mungkin nanti aku bakal pakai satu aja. Nah, sekarang ya, yang pertama ini kita kupas terlebih dahulu si jahenya. Setelah dikupas ya, ini udah aku kupas dengan bersih. Kemudian selanjutnya tinggal dicuci aja sampai bersih. Setelah dicuci bersih, kemudian kita parut.
Oke, ini setelah diparut seperti ini hasilnya ya. Kemudian tahap selanjutnya ini tinggal kita peras, kita ambil sari dari parutan jahe ini. Untuk gula merahnya ini disisir halus biar mudah dan cepat larut ke dalam air ketika direbus. Tahap selanjutnya, gula merahnya dimasukkan ke dalam panci yang sudah disisir halus tadi ya. Gula merahnya sudah disisir halus, dan masukkan juga sari jahe yang sudah diperas. Kemudian kita didihkan, kita aduk-aduk terus sampai si ramuannya ini itu agak mengental. Oke. Masak dengan api kecil biar pancinya tidak gosong, dan ini terus diaduk hingga dia agak mengental ya, sweet honey people. Nah, ini kelihatannya sudah agak mengental ya, sweet honey people. Ini bisa dilihat ya, airnya juga sudah berkurang. Sekarang kita tinggal masukin aja ke dalam gelas. Itu rasanya manis, tapi jika ditelan di tenggorokan itu rasanya panas ya, karena memang dari sari jahe asli. Jadi aku saranin setelah kalian minum diminum 1 sendok itu kalian langsung minum air biar panasnya di tenggorokan ini nggak begitu terasa. Ini dikonsumsi 2 kali sehari ya, jadi 1 sendok saat pagi dan 1 sendoknya lagi saat malam sebelum tidur. Insya Allah jika ini diikhtiarin, sesak napas dan batuk yang mengganggu bakalan hilang. Dan selamat mencoba ya resepnya, semoga ini bermanfaat. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Jika ada kritik maupun saran
boleh tulis di kolom komentar. Oke, sampai jumpa di video aku selanjutnya. Wassalamualaikum.